Berapa bos? Tuh, kadang ya kotak besi di pabeng tuh kade tuh. Pakai tuh ayah dari itu ayah saya kita ya juga cilin bukan itu agas pos ya kotak besi itu sampai itu jam 6 sok gacor pokoknya mata pinggiran kotak besi bos ya lumayan gacor sok diintip kayaknya spot atau daerah pinggiran kotak besi gacor pokoknya mas spot rekomendasi lah gaskin spot tatah mantap yuk teang daerah patok besi pinggir bos tuh dia ya 4 jejer 3 jejer bos tuh lumayan lah gaskin bos daerah patok besi pinggir tuh spotnya tuh sorangan ini mah ku sorangan mancing lagi bos tuh tujuan tuh RT lu bos tuh gaskin Bismillahirrahmanirrahim bos nyampe spot pagi ya kita tahu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Berapa bos?
Mari makan bos sambil pakai sendok ya biar ayah sentuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bos, lanjut makan dulu bos.
Hutan bentar lagi nih sobatnya daerah Kolaweru ke Karet Puding akhir ya. Cek dulu hasil air ya.